Ҫӗнтерӳ кунӗ тӗлне наци телекуравӗ те ятарлӑ кӑларӑмсем хатӗрлерӗ. Ытти ҫулсенче эпир Шупашкарта иртекен ҫар парадне, асӑну палӑксем тата сӳнми вучах умӗнче вӑрҫӑра пуҫ хунӑ салтаксене пуҫ тайнине тӳрӗ эфирта кӑлараканччӗ. Кӑҫалхи ӗҫ-пуҫ йӗрки вара урӑхларах. Пысӑк ушкӑна пуҫтарӑнса уяв тума юраманнине пурте аван пӗлеҫҫӗ. Анчах Ҫӗнтерӳ кунӗ пирӗн халӑхшӑн калама ҫук хаклӑ та пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа уяв саманчӗсем пулаҫҫех. Хӑшӗ-пӗри интернет уҫлӑхӗнче иртет, теприсене пӗчӗк йышпа куҫа-куҫӑн тума палӑртнӑ. Вӗсем ҫинчен эпир сире ҫу уйӑхӗн 9-мӗшӗнче хыпарсен ятарлӑ кӑларӑмӗсенче каласа кӑтартӑпӑр. Уяв концерчӗ те пулатех. Хальхинче эпир ӑна Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗн артисчӗсемпе пӗрле хатӗрлерӗмӗр. Сцена ҫинче чи ӑста юрӑҫсемпе ташӑҫсем. Куракансен залӗ вара пуш-пушах. Анчах артистсем пурпӗрех пӗтӗм чунне парса шӑрантараҫҫӗ куҫҫуль витӗр сӑрхӑнса тухакан юрӑ сӑмахӗсене. Тӑван ҫӗршыв сана юратнӑ, ӳссе ҫитсен яшши пулсан, эп саншӑн ҫеҫ эп ҫухатмарӑм, хам ятӑма та хам ҫитсан. Ҫӗнтерӳшӗн тав ятпа йӗркеленӗ уяв концертӗнче чӑваш тата вырӑс юрри-ташши. Чылайӑшӗ тахҫанах халӑх чунне кӗрсе ларнӑ. Наци телекуравӗ уяв кунӗнче вӗсене тепӗр хутчен курса-итлесе киленме тата пӗрле юрлама сӗнет. Шӑматкун ирхи 10 сехетре пирӗн эфирта «Ҫӗнтерӳшӗн тав».